Begini loh, Dek, ya. Menurut saya sebaiknya Ade tidak perlu mengambil tata rias pengantin dulu. Ada baiknya ambil tata rias make up atau tata rias rambut. Untuk menjadi perias yang hebat tidak begitu mudah, harus tahap demi tahap. Itu tidak gampang kan, Dek? Eh, gue di sini nih 7 tahun kerjanya nyisirin orang aja. Kalau bertahap, bayarannya mahal apa kagak? Memang sih mahal bayarnya, tapi kan itu bertahap. Sekarang memang kamu ada uang berapa? Tadinya sih ayah punya 50 ribu. Tapi yang 30 ribu dipinjam sama temen. Sisanya 20 ribu. Hah? Nggak salah denger. 20 ribu. Mau beli tomat kali ah. Kalau buat daftar aja boleh kan? Boleh-boleh aja, tapi Ade baru boleh ikutan kursus kalau uang bulannya udah lunas loh. Iya. Ini, Mbak. Saya boleh tahu namanya siapa? Atun. Siapa? Jaitun. Oh, Jaitun. Dul, lu aja deh yang ke rumah kong lu. Kalau lu yang ngejelasin, dia pasti mau ngedengerin omongan lu. Ah, biar Bang Mandra aja deh, Nya. Ah, ayo capek nih, ah. Iya, biar Mandra aja yang ngerjain. Hah, dia yang punya bakare, kita yang kena getenya. Dul, tolongin Nyak deh. Habisnya Mbak Belu dari pagi ngomel melulu. Ah, gara-gara Bang Mandra pakai minggat. Ayo repot. Ayo jalan. Mau ngapain lagi bawa centong? Eh, apa tuh? Itu si Atun. Udah denger centong katanya. Gua mesti ngomong apa, Bang? Au, ah, gua juga lagi bingung. Lagu lu pakai minggat segala sih. Ayo turun. Babe sekarang lain, Dul. Udah nggak kayak dulu lagi. Sekarang dia udah kagak mau ajar silat lagi. Kalau punya bini, omongnya repot sama ngurusin bininya. Punya bini bukannya santai, malah jadi ribet rumahnya. Assalamualaikum. B. B. Kong. Pengalinya nggak ada. Dari pagi nggak pulang-pulang. Tuh kan, emang laki-laki ganjen. Kakinya sang. Cece putih putihnya Itu kita langsung aja ke Kong Sa. leres. Gua aja dah, gua enggak. Gua mana kenal, anterin dong. Cece putih putihnya ugang agung. Cece putih putihnya ugang agung. Selere selempung lu mau kembang apa? Assalamualaikum. Kembang mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, masuk, masuk, masuk. Iya, iya. Mandra. Iya, apa kabar ini? Ini nganterin si Dul. Eh, si Dul. Duduk dah. Iya, anak rela ini kemarin jadi insinyur. Oh, apa kabar datang kemari? Baik-baik aja. Alhamdulillah, Kong. Lagi repot, Kong. Repot apa, Dul? Emang setiap hari kerjaan Kong begini, ngebersihin perabotan Tanjidor, biar dia tetep licin. Kalau dia licin, suaranya nyaring, asik, kedengerannya di kuping. Ipa pulang-pulang makinya. Dul, sinyor itu apaan sih? Ahli mesin, Kong. Sarjana yang paling ahli di bidang masalah mesin. Jadi, lo bisa dong ngebetulin segala apa yang dari besi. Emang kenapa, Kong? Gue punya trombon, kenopnya ada yang nyingsal. Lu bisa dong betulin. Ini nih, trombon gua rusak. Apanya tahu dah, kagak bisa dipakai. Aduh, aduh, aduh. Lu bawa bawa pulang ya. Lu betulin di rumah. Ya, nih aki-aki. Si Dul mana ngerti mesin ginian. Bukan gua suruh si Dul dandanin supaya dia ngerti. Jangan bodoh kayak lu. Lah kok saya yang dibodoh-bodohin? Emang lu bodoh. Lu tahu nih, semuanya perabotan Jidor ada riwayatnya. Dari zaman nenek moyang, lu pada. Dul, Promon itu dulu pegangan si Kemot. Kong Kemot almarhum? Iya, si Kemot saudaranya si Ali, engkong lu. Cepetan ya. Emang lu mau kemana, Ndra? Kagak, Kong. Saya ada janji Umu Naroh. Lu pergi deh, Ndra. Kalau ada perlu sama yang lain sih. Saya. Iya deh, gua ngerti. Lu bawa pulang tuh trombon. Lu betulin di rumah. Kan lu ahli mesin. Ini apa tadi? Insinyur ya? Sinyur. Iya, iya. Wah, kita pulang. Udah malam. Iya, iya, saya pulang dulu ah. Kong. Kong. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu bagaimana sih, Dul? Disuruh ngelarang kau caak niup-niup gituan. Malah mau disuruh dandanin. Biarin dah. Hah. Kong, ikut main ular naga yuk. Hah? Ikut main ular naga. Gua capek banget, Tong. Gak apa-apa deh sekali-sekali. Gua di mana? Di belakang. Jangan digalakin ya. Iya. Iya dah. Ayo. Belakang gua. Ayo. Ular naga panjang. Mainan ini dari dulu masih ada aja. Ada habis-habisnya. Bikin banyak bocah. Bikin rame permainan ini. Kagak putus-putusnya. Anak-anak terus bisa aja. Ya, gua kena aja. Aduh. Pedes amat sih ini sambal. Aduh. Ya, nasi. Iya. Telur, telur tuh. Waduh, si Dul rapi banget. Pakai apaan itu? Ah, lu norak amat. Ini namanya dasi. Emangnya abang tahu? Ya, biar gini-gini gua nggak geblek-geblek amat kayak adek lu tuh. Waduh, saya lagi nih kena sasaran. Hedra, yang namanya oplet, dulu nih penumpangnya berdasi semua, terutama dasi kupu-kupu. Nggak kayak sekarang, oplet yang numpang tukang kredit, tukang ayam. Huh, makanya namanya oplet. Penumpangnya semua berdompet. Pantes nggak, Nyak? Nggak cuma pantes, Bang. Keren. Wah, pokoknya keren dah. Sayur mau nggak? Nggak. Selamat pagi Bang Sapi'i. Mas Karyo. Kok tumben pagi-pagi sudah kemari? Iya nih Mas, lagi ada perlu sama Babe. Wah, cakep juga tuh burung Mas. Loh, gimana toh? Ini kalau nggak cakep, nggak mungkin saya pelihara kok. Mas, kemarin ada orang nyari burung. Kalau cocok dia berani dengan harga tinggi Mas. Wah, ndak. Ndak saya jual. Walaupun ditawar mahal, tetap ndak saya jual. Wong kemarin dulu itu pernah ditawar mau ditukar sama mobil. Itu ndak saya kasih kok. Jadi Mas, kalau kawan-kawan mau jual, bilang-bilang ya. Ah, itu boleh. Mari Mas. Mas, nggak minum dulu. Makasih Mas. Oh, iya. Assalamualaikum. Halo, lebih, Ruben. Iya nih, Be. Ada perlu. Dul, pergi lo. Jalan lu ah. Ayo, Nyak, Be. Assalamualaikum. Salam. Hai. Yo. Yo, oi, gue minjem dasi lu kok buat. Buat apaan? Buat foto. Si Munaroh belum punya foto gue pakai dasi. Alah. Jangan dengerin lu, telat lu. Sombong banget, kagak boleh aja orang ngomong apa. Oplet lo tarik. Gimana lu pagi-pagi udah di sini, ih? Ini, Cing, ayo lagi kena musibah. Musibah apaan? Ikan lo kena limbah ya? Kagak, Cang. Ayo lagi kelibet duit perempuan. Lu main perempuan? Bukan. Duit perempuan? Iya. Dulu pan ayo minjem duit sama rentenir buat nambah modal dagang ikan, Cang. Rentenir? Dosa lo. Lagian ngapain ambil duit sama rentenir? Maksud ayo sih buat ngebesarin usaha, Cang. Kagak taunya ayo harus bayar bunga yang kagak ada ujung-ujungnya. Pi, pi. Jadi buntut-buntutnya lo mau ngapain? Ya, maksud aye kalau terpaksa dagangan ikan aye aye obral buat nutupin utang. Aye mau kerja amedul, Cang. Ah, pi, pi. Korea Utara. Amerika Serikat. I love you, I love you, I love you, I love you. Ah. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Tapi sedikit kagak peduli. Aduh, aduh, Neng. Siapa sih ini? Udah siapa ini ya? Brengsek banget. Mas Mandra, tahu sandal saya? Sandal saya hilang nih. Hei, lu ngajakin berantem lagi? Nih, sendal lu hampir kena muka gua. Hah? Maaf Mas, nggak sengaja. Tadi ada kucing mau makan burung saya. Sandalnya mampir ke situ ya. Sorry ya. Sorry, sorry. Emang lu nyung usil? Kagak boleh lihat orang senang? Nih makan sendal lu. Makan sendal lu. Ayo. Loh, kok dibuang? Orang sandal nggak salah gitu loh. Tadi aku udah bilang sorry. Dasar bebek. Ya, dia ngatain gua bebek. Lu tuh yang entok. Sini lu gua mandiin lu. Mandi, mandi. Apa pakai ngeliat-liat? Nih. Lah. Oh, berani sama gue lu. Bebek. Nggak kena, nggak kena. Nggak kena. Nih, kena. Temen sekolahan apa teman kerjaan? Temen kerja, Pak. Di bagian apa? Sama kayak si Dul. Supir, Pak. Hah? Supir? Kok Bang Dul jadi supir? Sekarang udah nggak jadi supir lagi. Oh, sudah diangkat. Ditempatkan di bagian lain. Nah iye. Kalau gitu suruh ke rumah gue dong, Lela. Gue perlu banget tuh sama si Dul. Urusan kerjaan juga sih. Emang Bang Dul nggak jadi berhenti kerja? Sementara abang berhenti dulu, Tun. Sambil nunggu lowongan kerja. Terus, abang nganggur lagi? Enggak. Oh, abang masih kerja. Ah, mana aku tahu itu, Bah. Mau sepi kek dagangan kau, mau rame, itu bukan urusanku. Yang penting kau bayar dulu utang kau sama aku. Kau kan tahu, banyak langgananku lagi yang lain, bukan kau saja. Gara-gara kau tidak lancar membayarkan sama aku, bagaimana aku ngasihkannya sama orang lain? Tun, di zaman sekarang yang hatinya hitam justru manusia. Kalau cuma jadi supir, ngapain lu sekolah tinggi-tinggi? Ngapain gue keluarin duit banyak-banyak? Lebih baik gue pergi haji berduanya lo. Dul, gue berani tunda pergi haji berduanya lo, sebab gue pengen lo jadi orang pinter, jadi orang gede, supaya hidup kita nggak susah. Dibodohin orang terus. Besok lo pulangin tuh mobil. Gue nggak suka lo jadi supir. Dul, sabar ya.